أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Ibá óilde Sura Zulzila. Sura Zulzilar mazé Allaye ki hoiyé dé ekní gorí bayan ókkol fúno. Allar Kuranore etminanor sáte fúnileyó sóab. Amol aijjó no goró bana fúinno dé yíanottú dé sóab. Allaye Sura Zulzilar mazé ki hoiyé dé kiyamotor kessú alamot bayan goijjé. Te foila cúrur mazé añí onoráre ayat telawot goijjúm, Urdur torjuma yó hoi deháiyum, yar baade añárar zoban loiyóre onoráre cúndor buzái dim. Allah taala hoódde ki, إذا زلزلت الأرض زلزالها. Hoódde جب زمین بھونچال سے ہلا دی جائے گی. Zominoré zetór mazé búsaler asé lari félaibo. Zomin en tor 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 hafibo. Búsal aile zomin hafe de no ze. Endilla in en hafa hafibo. Gúñça zominor hotá hoódde Allah taalaye. Yáto honókkan decór mazé búsal aile yíanot loredde. Héñtte Allar hókume fura kainatoré hélai félaibo, lari félaibo. وأخرجت الأرض أثقالها. اور زمین اپنے اندر کے بوجھ نکال ڈالے گی. Zomine nizor bútore loi raikké dé fuñsá zedún asé, ín bekkún elai di félaibo. Zomine banaiyé dé, zomin Allah taalaye zedin lóti banaiyé hédin lóti kiyamot foijjontollá zominor bútore zedún dofon gorí aijjé, zedún asé zomine fuñsá loi raikké, hín bekkún elai di félaibo bóle. وأخرجت الأرض أثقالها mani. أخرجت hoóde nelai don, zomin hoóde zomin, أرض hoóde zominoré, أثقالها hoóde fuñsá ókkol. Zomine loi raikké dé tamam fuñsá bekkúnoré ki gorí dibo, nelai dibo laibo. Yar baade Allah hoódde ki, وقال الإنسان ما لها. اور انسان کہے گا کہ اس کو کیا ہوا؟ Manúic ókkole hoibo, kene, kene zomin aijja enka gorér, ki mamala? En hoibo manúic ókkol taajjub gorí. يومئذ تحدث أخبارها. اس روز وہ اپنے حالات بیان کر دے گی. Hédin zomine hálot ókkol bekkúnoré dase, nizor hálot ókkol bekkún hoi dibo. E zominor uore tíyaiyóre hone ki goijjé, zomin yíanor uore tákiyóre hone ki hálot soillé, hone ki goríyóre dase guzaijjé, tamam hálotoré boyan gorí dibo. بأن ربك أوحى لها. کیونکہ تمہارے پروردگار نے اس کو حکم بھیجا ہوگا. Kiyólla, tuáñrar Allaye híyanoré dase hóbor foóñsaiyé dé óibo. کیونکہ تمہارے پروردگار نے اس کو حکم بھیجا ہوگا. Kiyólla, tuáñrar Porwardigare íbaré hókum foóñsaiyé dé óibo. Yáni zominoré. بأن ربك أوحى لها. أوحى hoóde hóbor do, hóbor foóñsaiyé zominoré. Allaye yáni tuáñrar Porwardigare íbaré ki goijjé dé, hókum foóñsaiyé dé. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. اس دن لوگ گروہ گروہ ہو کر آئیں گے تاکہ ان کو ان کے اعمال دکھا دیے جائیں۔ Manúic ókkol dol dol, jomat jomat dase aibó bóle. Kiyólla, tarár duniyat táite goijjé dé amal ókkol, bála amol óilok, bura amol óilok, ín bekkún dase ki gorí dibo? Dahá dibo. Tamam amal ókkol, ze ze dur amol goijjé, bála amol goillé goró, bura amol goillé goró. Allahu Akbar. Ari fariba na Allattí. Allaye hoi dé hádde, يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. Dekón na, أشتاتا hoóde dol dol, jomat jomat manúic ókkol hédin mani ei aibó, baáre neli aibó. Kiyólla? ليروا أعمالهم, táke tarár amal ókkoloré hoóde dahái dibolla. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. تو جس نے ذرا بھر نیکی کی ہوگی، وہ اس کو دیکھ لے گا۔ Ze manúiccúaye cúñço cúñço hodún bála amol goijjé dé óile dé hínottú dahái dibo. Dhoóñr gínnor hotá hoó no forer. Cúñçottí cúñço, ek zorra borabor zodi bála amol goijjó dé óile, yíano Allah taalaye tuáñre dahái dibo. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Ze honó uggúa maincé zorra borabor bura goijjó, bura ham goijjó, bura amol goijjó, yíano dahái dibo. Allahu Akbar. Tóile ela ze honó uggúa maincé cúñçottí cúñço ekkán bála ham goijjé, hoto tofsirot nicottí leké dé fiáñra asé dé, cúñço uggúa, adana dorijar uggúa cúñço fiáñra. Híba hottór bor óibo, faldhat mafile hoddúr bor óibo. Onorá bekkúne demake báfi faror. E fiáñra borabor honikka ekkán zodi bála amol goijjé dé óile yíano dahái dibou. Ei cúñçottú cúñço endilla uggúa ekkíni sára fiáñra borabor zodi tuñí ekkán zodi ki goijjó dé óile, bura amol goijjó dé óile yíano dahái dibou. Tóile ela onoráre torjuma hoói dahái de duror mazé. Te bura amol tafsiror mazé hádisor zoriya lekédde, hoódde zitará imandar ókkol honó ekkán gunár ham goijjé, bura ham goijjé, bura amol goijjé, touba goríyoré Allattú maf nosá. Guná iín táigiyoi goi. Cúñço cúñço guná iín hoóñtte Allaye dórer. Eén hoiyóre, héddur tawajju node, touba istigfar nogoré, guná iín táigiyoi. Híin oddá dahái dibou tuáñre Allah taalaye. Tuáñre híin Allattú dóra zaibou. Toi touba goríyoré zodi Allar hañsé cúñço guná híino maf sai félaiyó dhoóñr gunár fúañti. Tóile hádisot lekédde, touba nogoron sára ziín guná táigiyoi goi, híin egorcé cúñço óileyo, fiáñra borabor oddá óile dá, yíano dahái dibou. Hañ, touba goríyoré maf gorí félai faijjó, tóile híin kensel, híin nodaháibou. Nisottí hádisor mazé lekédde. Tóile etollá mor muhtarom buzurg ar dustó, Allah subhanahu wa taala azim kader mutolok, Allattú bari kudurot duniyar mazé ar kiyóttu nái. Allah taalaye 60, 70, 80, 90 bosór háyator mazé hon manúiccáye hodún bála amol goijjé, hon manúiccáye hodún bura amol goijjé, iín honikka nizor ki nize hoi faribó né ze hísab goitté sailé hoi no faribó. Lekin Allar hañsé iín bekkún leká asé, zorra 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 leká asé. Te añára aribólla ar honó rasta asé né? Allah hoódde ki, "Faman ya'mal misqala zarratin khairan yara." Bála ekkán amol uggúa guñra fiáñra borabor goijjó dé óile, yáto uggúa rayor dana borabor ekkán bála amol goijjó, yíano dahái dibou. "Wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara." Ze honikka ekkán uggúa guñra cúñço fiáñra uzon borabor ekkán honó guná goijjó dé óile, yáto de asé uggúa rayor dana borabor tuñí ekkán cúñçottú cúñço guná goijjó dé óileyo, yíano Allah taalaye dahái dibou. Tamam bála amoló dahái dibou, tamam bura amoló dahái dibou. Te tolotí tafsiror mazé hádisor zoriya hotá zana ódde ze mumin ókkole gura gura de asé, bura ham ókkol, bura amol ókkol goijjé, touba gorí Allattú maf sai félaiye, híin sára ar baki ziín touba nogoron sára táigiyoi goi, iín bekkún dahái dibou. Toubar zoriya uún kensel ói zaibou, endilla yó lot fazar, Allahu alam, Allah subhanahu wa taala behétor zane. Te Allattú bari ar kiyó nozane. Etollá mumin ókkolottú hámica ki Allar uore ummid, acá raká foribó. Allah kader mutolok, Allattú tamam cizor de asé kudurot asé. Allah añáráre guná iínor maf gorí dibar kudurot asé. En hoi Allattú touba gora foribó, hámica maf saá foribó. Honó manúic en hoi no faribó de, añáttu guná noór. Añí guná nogorír, en honikka hoibólla asé né ze nái. Te Allah subhanahu wa taala ye bekkúnore, sura Zulzilar de asé torjuma mani zin cíkki añára, eddur mozin de asé, añí acá gorír, onorattú de asé húlasa zana óibo de óibo. Te iín de asé kiyamotor hodún de asé alamot boyan goijjé, duniya fana óibar ottór mazé de asé, ei zolzala aibó, zomin yíanor de asé, Allah taala de asé, busalor zoriya de asé, saf gorí de asé, norom gorí félaibo. En tottor aibó bóle. Te cúñço cúñço busal aile dá dec duniya báñgi zargói. Allar hókume ze busal aibó zomin yíanot, táibo hon lane ze bekkún faní ói no zaibói. Zomin tottoré hafiyóre faní ói zaibói. Hén obosta óibo. Te ahér Allah taala subhanahu wa taala kader mutolok mumin ókkolore Allah hefazot goríbo. Allah subhanahu wa taalar hefazotor bútore tákibolla hámica ei bála amol ókkol goijjum. Bura amol sader ói giyói, fouran Allar hañsé touba goijjum. Allah bekkúnore touba goríbar nosib toufik douk. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sura Zulzilar torjuma mani onorare cíkaiyí. Allar Kuran Córifor ayat, sura, báiyaindór hañsé bec bec gorí foóñsai do. Uggúa gom lailé like do, share do, bála mikká ekkán, masha Allah, insha Allah, ekkán cúñçottú cúñço comment goró. Añí onorá buzí faijjum de, añár boyan, Allar Kuran, onorá fúniyóre amol goró de yían ot faiyum. Etollá Allah subhanahu wa taala ye bekkúnore hefazot gorouk. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.